Man istata'a ilaihi sabila. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Al-jahlu ra'sul khabisah." Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Tarkul ta'allum min kabair." Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Hubbud dunya ra'su kulli khati'atin." Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ana wa kafilul yatim wa li ghairihi hakaza fil jannah." Wa qala Ali ibni Thalib, "Ma nuzilal bala illa bi zambin wa la rufi'al bala illa bi taubatin." Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man tafaqahu fi dinillah, kafallahu ma ahammahu wa razaqahu min haitsu la yahtasib." Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma zidna ilman nafi'an wa fahman wa alhiqna bis salihin. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa' bi rahmatika ya arhamar rahimin. Yang ulôn tuan muliakan, gurée-gurée kamoe nyang na di teumpat nyang mulia nyoe, para pimpinan dayah, para pimpinan balai pengajian, pimpinan majlis taklim, nyang uroe ngon malam ureuëng droeneuh berjuang mempertahankan kebenaran demi keselamatan semua insan, baik di dunia, setelah kematian, menghadapi kehidupan alam barzakh, dan demi kemudahan di saat berhadapan dengan Allah nanti pada hari kiamat kelak. Mak meutuah, teungku-teungku banmandum, abang-abang, sigohlom lôn mulai lôn peugah haba deungon droeneuh mandum nyang na disinoe, tameudoa bak Allah. Nyang peurtama, peue nyang lôn peugah beujeuet keupada mau'izah bagi diri lôn, kareuna masalah tabligh, masalah dakwah, masalah tausiah lagée nyang tanyoe peubuet bak malam nyoe. Jangankan geutanyoe manusia biasa, Rasulullah selalu saja berkata, bersabda, "Usikum wa nafsi wa iyaya bitaqwallah, faqad fazal muttaqun." Usikum, aku memberi pesan, aku amanahkan pada dirimu, wahai orang beriman semuanya, dan aku wasiatkan itu kepada diriku pribadi. Ittaqullah, takutlah kepada Allah. Nyan pesan. Dan bak malam nyoe, tanyoe nyang ka na keunoe ureuëng nyang mita iéleumé agama, tak lebih daripada itu. Meumuliakan Nabi Muhammad, geupeumulia tanyoe lé Allah. Tapeumulia Rasulullah, neupeumulia tanyoe lé Allah. Tapeuhina Rasulullah dengan apapun bentuk dan perkataan, sifat, kelakuan, geupeuhina geutanyoe lé Allah. Bagi manusia nyang meumuliakan Rasulullah, Allah Taala akan neupeumulia ureuëng nyang peumulia nyan leubeh daripada nyang geutanyoe bayangkan. Tiada kemuliaan yang sebenarnya kecuali sebagaimana yang ada dalam doa Nabi Allah Adam. Tanyoe manusia nyang ka trok ka dalam dunia nyoe mandum teusaban. Nabi Adam sendiri, walaupun beliau tak bersalah, tapi yang nan Rasul selalu saja mengakui diri penuh dengan kekurangan di hadapan Allah. Walaupun tanyoe hana hak tapeugah nabi-nabi nyan na salah, memang hanjeuet salah nabi. Hareuem terjadi kesalahan pada diri Rasulullah, karena para nabi itu maksum semuanya, terjaga bebas daripada dosa. Walaupun keudeh Nabi Adam neupeugah lôn na salah dengan Allah, tapi Allah Taala hana neupeugah salah Nabi Adam, artinya hana neupeudosa. Cuman Nabi Adam nyoe neuingkar Kon galak Nabi Adam ingkar, tapi jauh sebelum Allah menciptakan Adam, Allah telah mentakdirkan kepada Nabi Adam memakan buah khuldi. Teuingat-ingat geuh Nabi Adam keu keujadian nyan, sampai ngon ka neuteubiet dalam dunia nyoe ka neuriwang keulayi meuhadab Allah, kon ét donya nyoe teuingat Nabi Adam, satu saja keulakuan Adam nyang neuanggap droe salah besar lé Nabi Adam. Malée Nabi Adam kon inoe lam donya toh, sampai trok ngon uroe kiamat Nabi Adam malée, hana pernah Nabi Adam berani mengangkat mukanya di hadapan mahkamah Allah. Tanyoe ureuëng jak beuet ma. Lôn malam nyoe lôn jak keunoe kon lôn jak seumeubeuet, lôn jak peugah jak beuet cit nyang droeneuh teupeue dalam beuet ka beutôi. Dan lé gurée-gurée nyang peugah nyoe kon geujak peusalah buet salah tanyoe. Udeb dalam dunia nyoe pribadi-pribadi. Dalam kuburan droeneuh, droeneuh éh, dalam kuburan lôn, lôn éh. Droeneuh Hawa neutamong dalam syeuruga, nyan hana hak kamoe untuk meutham. Dan hana pat kamoe peuyakin droeneuh untuk neujak tamong dalam syeuruga. Leubeh-leubeh tanyoe pih meutateupat dalam syeuruga nyan. Masalah droeneuh Hawa neutamong nuraka, nyan hak droeneuh. Teutapi tugaih kamoe nyang ka neuhôi teungku lé droeneuh. Droeneuh Hawa neutamong nuraka, nyan hak droeneuh, tapi tugaih kamoe tham tamong ureuëng dalam nuraka. Pakon kamoe tham droeneuh? Supaya bék tamong kamoe. Tapeubiyeu gob tamong, tanyoe-tanyoe payah seutôt. Sebab sesama manusia yang berada dalam dunia nyoe selalu saja ada keterikatan. Na terikat. Lé gurée-gurée nyang ka geuseumeubeuet, gobnyan geudong pada peurintah Nabi, geudong pada peurintah Allah. Adak neucaci maki, neuteunak, neulakée koh takue, neulakée poh geuh, neulakée teut rumoh geuh, gobnyan teutab geupeugah lagée meutuléh. Kareuna hana masalah deungon ureuëng droeneuh. Hana masalah ngon manusia nyang na dalam dunia nyoe. Berbicara agama, bermasalah orang itu dengan Allah. Masalah agama, masalah tanyoe dengan Rasulillah. Bahkan, i kamoe na mubaca Al-Qur'an. Allah Ta'ala neupeugah bak Nabi, "Balligh bima amara rabbikum." Sampaikan apa yang telah disampaikan Tuhanmu kepadamu. Hanjeuet thom-thom. Kalau seandainya ada orang yang akan menyakitimu di dunia, fa innallah ya'simuhum. Allah Ta'ala akan neujaga, Allah Ta'ala akan neupeulihara. Kiban cara neupeulihara lé Allah? Dengan cara droe Allah. Orang-orang yang berbicara tentang agama. Nabi neuancam, awai tamong ureuëng malém lam nuraka wailun dibanding ngon ureuëng jahé. Nyang keujeuet kamoe ada barangkaban neupakam paké. Kamoe hana mupake, tapi ata kamoe peugah nyoe, beuneuthot kamoe, beuneutham kamoe, beuneulakée koh takue kamoe, kamoe teutab peugah. Andai kata trok lagée droen peugah, meunan keuheundak Allah. Peue neupeugah lé Allah? Nyoe deungoe beugah, bèk treuk na dawa tanyoe tajak kheun keu ureuëng seumanoe manyét teuh. Takheun barangkapeue, lé ureuëng nyan teutab bak tugaih droe geuh. Fawailul lil alim minal jahil haitsu la yu'allimuhu. Yang pertama sekali masuk dalam neraka wailun adalah orang yang diberikan ilmu agama, tapi orang itu tak mau mengajarkan orang yang belum paham dengan agama. Awai geuancam kamoe. Hai pakon lôn kheun kamoe, man droe Nabiya ka alim, droeneuh nyan pu ka ulama kon. Neujak undang lôn keunoe. Berarti, droeneuh malam nyoe neupeucaya lôn. Kali nyoe, meunoe keuheundak Allah. Gurée-gurée tanyoe nyang na dalam gampông, nyan igét hana geuminta-minta paké ngon geutanyoe. Igét nyan ya geusagai bék paké deungon Allah, bék paké deungon Rasulullah. Sabab nyang tamong dalam nuraka wailun nunggu, bék neupike droeneuh ureuëng kafé kon. Tapi nyang tamong dalam nuraka wailun kon ureuëng kafir iman. Manusia yang masuk dalam neraka wailun adalah manusia yang kufur tentang nikmat Allah. Ureuëng ingkar nikmat. Beurangkapeue nikmat nyang ka neujok lé Allah, tanyoe han tapeujak lagée amanah Allah. Uroe kiamat bék tapeugah-peugah droe teuh ahli ibadat, nuraka pajoh tatinggai. Na nuraka khusus saboh geupeugét lé Allah, geuboh nan Wailun. Nuraka Wailun nyan Jibril neujak bi thée bak Rasulullah. Watée Nabi neutanyong baroe jih, "Nyoe keuh nyoe tujuan tapeugét maulid ngat na peugah-peugah tanyoe. Meunyoe hana peugét maulid, pane na haba model-model nyan?" Arti peugét maulid, taneuk peugah keulayi putra nyang pernah geupeugah lé Nabi. Peugét maulid Nabi adalah taneuk peugah keulayi peue tra mantong nyang lahé ngon sabab lahé Nabi. Lahé Nabi Muhammad, pakon geupeulahé Nabi Muhammad lé Allah? Allah Taala geuneuk peutrang amar ma'ruf nahi mungkar, geujak peutrang deungon basyira wa nadhira. Nyan tugaih Nabi, teumasok Nabi tanyoe. Maka, watée Rasulullah nyoe ka jeuet keu rasul, bak saboh uroe Jibril geutreun geujak bri thée bak Nabi Muhammad. Lheueh neusampaikan lé Jibril teuntang beurita wahyu, "Bismillahirrahmanirrahim. Wailul likulli humazatil lumazatil alladzi jama'a malan wa addadah. Yahsabu anna malahu akhladah, kalla layunbadzanna fil hutamati wa ma adraka mal hutamah. Narullahil muqadatul lati tattali'u 'alal afidah. Innaha 'alaihim mu'sadatun fi 'amadin mumaddadah." Ka lheueh geupeutreun ata nyan lé Jibril, ka geuteurimong lé Rasulullah. Dudoe Jibril neurincikan lagée nyang geupeugah lé Allah. Boh ka Jibril nyan neupeugah lé droen nyang bahwa ada satu neraka yang namanya neraka Wailun. Wailul likulli humazatil lumazah. Ka lôn teurimong ata droen peugah lagée na amanah lé Allah. Dan akan lôn sampaikan bak umat lôn kiban nyang neupeugah lé Allah. Nyang gohlom jeulaih bak lôn Jibril, kiban hi ureuëng tamong dalam neuraka Wailun. Neuci peuturi bak lôn siat, manusia daripada kalangan umat lôn, awaknyan na jatah tamong dalam neuraka Wailun. Walaupun lôn seucara hakikat han ék lôn teurimong, weueh that até lôn meunyoe na umat lôn nyang duek dalam neuraka. Nabi han geuteurimong tanyoe duek lam neuraka, geujak cok tanyoe. Tapi adak geujak cok ka lheueh geutot. Ya, hai, hai. Nyang bajée ijo, bajée itam, bék meulet-let inoe neuh, idéh meulet-let lé. Idéh ikeue jih, bék teuga-teuga that ka meulet beuh. Ha, teusuet kaki teuh. Bék deuh-deuh, nyan awak peugét dakwah ukeue. Ha, sabab panitia dakwah lewat nyoe tukang peukasoe dakwah gob uroe jih. Lagée awak jak seumayang taraweh lawét nyoe, nyan awak tarék-tarék lukôm gob seumayang taraweh uroe jih. Manyak-manyak ubé nan hana tamé-mé u meulasah, hana tamé-mé bak acara lagée nyoe, ijih hana teureukam nyoe putra buet nyoe, tapi singoh teungoh keurôi. Meunan jih teungku. Ha, aneuk miet ibeuet sigoe ngon imeu'en. Lagée nyan neupeugah dalam kitab. Nyang keujeuet bék salah-salah tatangani. Ka. Jibril dudoe neukheun, "Fawailul lilladzina amanu billah wa lam yuqda biqadaillah." Meunyoe ka neutanyong Muhammad lôn peugah. Nyan deungoe beugét, Ibu. Nyoe deungoe beugét, hék that teungku bak lôn jak keunoe. Jadeh han jadeh. Lôn duek lé, lôn beudôh lé, lôn kheun lé bak ureuëng nyoe, nyoe ka jeuet tajak. Lôn duek lé lom, pakon? Han ék. Han ék jak. Kon beu-o lôn. Neumeudoa bék beu-o-beu-o lôn, hana beu-o lôn. Ha, nyan ka geumé céléng, nyan céléng nyan keu lôn nunggu. Ha, kalau lôn peugah bak panitia teukeujak keudeh, kon untuk pribadi lôn, keu rumoh BMU. Keu rumoh BMU nyang reuncana taneuk peulaku sang péng nyan rhot daerah Peusangan nyoe cit. Sabab nyang reuncana taneuk peugét nyoe buroh ureuëng droe kadang hana lôn rumpok riwang balek keunoe lôn peusapat péng. Nyoe ka meusapat malam nyoe neujok ju. Nyan péng nyan nyang reuncana taneuk peugöt rumoh ureuëng seumeubeuet inoe daerah Peusangan. Aléh Peusangan blah noe, aléh Peusangan blah déh. Gampông hana that lôn teupat, tapi data ka na bak kamoe keudéh bak BMU. Mungkin lheueh tapeugöt rumoh ureuëng seumeubeuet nyan, payah tapeugöt balée-balée. Payah peugöt kulah-kulah. Nyoe meunyoe teukeudi eunteuk ka jadeh tapeugöt, lôn bi thée balek bak ureuëng droen nyang agam-agam inoe, na cit peusapat péng sigoe treuk. Tapeugöt kulah mubiôh. Sayang aneuk miet hana pat tui seumayang. Ka lheueh geutreun ureuëng nyoe geujak kalon, sangat membutuhkan. Dalam BMU nyang tamita nyang keu rumoh ureuëng seumeubeuet. Dan bék até ka kupeugah bunoe, meunoe, na ureuëng teuka peugah, "Ilôn biya kuseumeubeuet tapi hana rumoh kulom." Ilôn gohlom cit. Bék até ka tapeugah lagée nyoe, ka neujak peugah droeneuh teungoh neuseumeubeuet hana rumoh. Nyoe gobnyan kon tajok rumoh, ngat na teumpat neuseumeubeuet. Ha, neujok beumeuhina biôh po. Ha, bék beuet tiep malam kriet lagée-lagée thon, hai tapajoh akai-akai thon. Peugöt mulod awai droen ngon gob, kriet pi brat droen ngon gob. Ha, beumeuhi malam nyoe malam tiep beuet. Peuglah droe biôh ngon donya. Nyang bék teuh geubileung treuk na kudeungoe, oh ribée keunoe, kukheun beurangkapeue. Mupaksa mita seudeukah lawét nyoe. Meunyoe teukeudi neujak jok siribée, putra taneuk bloe masam han meurumpok. Nyoe rumoh taneuk peugöt ka nyang mujaga. Ka jeuet nyan keu hadis. Orang nyang tabaca hadis gohlom treuk. Lhée boh tabaca hadis, seudeukah tau ribée. Pah brok pakai. Ka ha. Ha, nyang teungoh tapeugah ata nyoe, nyang keunong nyoe. Nyoe sigohlom tapeugah ata nyoe, "Wa anfiqu ala ma razaqnakum," peurintah Allah. Infaklah harta nyang ka lôn jok. Keu droe teuh tapakék, keu agama pih tajok. Sabab pakék keu droe, pakék keu agama pih ngon ibadat. Jibril neupeugah, "Fawailul lilladzina amanu billah wa lam yuqda biqadaillah." Wahai Muhammad, lôn lakée meuáh kareuna ka neutanyong payah lôn peugah lagée na. Neuraka Wailun Allah Taala keubah keu hamba Allah nyang beriman. Teukeujot Nabi. Nabi meunyoe hana neubri thée lé Jibril, pih gohlom neuteupeue. Neupike lé Rasulullah, neuraka nyan sika awak kaphé-kaphé tok. Artinya, ureuëng nyang hana meuiman ngon Allah. Rupanya neuraka Wailun kon nunggu. Nyoe nyang ka lheueh neulakée meuáh, na jok lom, bék droeneuh phon. Fawailul lilladzina amanu billah. Neuraka Wailun geujok lé Allah keu ureuëng nyang peugah droe beriman. Berarti ureuëng meuiman ureuëng Islam. Nyoe tanyoe Islam mandum malam nyoe. Tapi mandum na jatah mantong duek lam neuraka Wailun. Mangkang kurang. Nyang biasa tadeungoe kaphé tamong neuraka. Nyoe na ureuëng meuiman, ureuëng nyan leubeh le tamong neuraka dibandeng ngon ureuëng kaphé. Kaphé sikalang neuraka. Putra salah teuh teuma, kiban salah geutanyoe lheueh tameuiman geutiek lam neuraka lé Allah. Pakon geutiek lam neuraka ureuëng beriman? Meuiman nyang modern pakiban geutamong nyang tamong dalam neuraka? Kheun Jibril, "Walam yuqda biqadaillah." Ureuëng beriman deungon babah, tapi buet gobnyan hana hi ureuëng meuiman ngon Allah. Meuiman bak peugah, hana iman bak buet. Artinya, na iman nyang tanyoe peugah, tapi asoe iman han berjalan dalam kehidupan geutanyoe. Tameuiman teuteb, tapeubuet nyang han. Tameuiman na, tapi tapeubuet peurintah Allah nyang hana. Nyoe meunyoe nyoe judul, mandum teukeunong sigoe-goe sapo. Oh, meunyoe mandum mabiah na pupu ramé teuh. Bék neujak peusahom. Hana bak beurinyen lam nuraka, bék neupike nampak piôh hék. Nyoe teungoh tameuusaha-meuusaha beuglah bak nuraka, meunan ilôn sit pribadi droe lôn. Adak ban barangkaban, bunoe ureuëng-ureuëng telepon ka lôn deuet. Ka lôn deuet pulaén teungoh sakét lôn, kon brôk akai, memang teungoh sakét sibrôk akai droe kupikon aulia ureuëng. Peugah lagée na ka? Geutanyoe ék na ka trok, ék na ka trok, geutanyoe hai hana kujak lé. Hana kontrak tanyoe dua teuh. Hana teuke matrai. Nyoe teungoh lôn cok keusimpulan, peue kujak bak droe, peue kutamong rumoh sakét. Jadi baru geupeugah lé ureuëng telepon lé, thot lipui drok beh naga guru thau. Ha, nyoe ka trok keunoe nyoe kulakée meu'ah ka kudon droe. Ha. Artinya, ilong pih teungoh lôn cok keusimpulan keudroe. Peue? Fawailul lilladzina amanu billah wa lam yuqda biqadaillah. Lôn peugah droe meuiman ngon Allah. Tapi meunyoe malam nyoe lôn jak meualasan han lôn tem jak kareuna tuboh sakét, na tanggong jaweueb lôn deungon iman lôn. Padahai dalam Al-Quran geupeurintahkan, "Wajahidu fi sabilillah bi amwalikum wa anfusikum." Berjihadlah, artinya bersungguh-sungguhlah, selamatkan agama Allah dengan apa yang ada padamu. Itanyoe nyang na harta, jok harta ngat seulamat agama. Itanyoe hana harta, nyang na nyawöng, nyawöng jok keu agama. Nyan peurintah. Peurintah Allah. Itanyoe tameuiman ngon Allah, payah tapeubuet lagée Allah Taala yue. Tapi meunyoe tameuiman ngon Allah, han tatem peubuet lagée peurintah Allah, preh syahram tuah, meunyeusal singoh uroe kiamat. Kon uroe kiamat tok meunyeusal, inoe lam donya nyoe geutanyoe meunyeusal. Peue sabab? "Man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhankan." Ureuëng nyang prueng, ureuëng nyang plueng bak aturan Allah, susah dalam dunia. Allah Taala neupeugah, "Beurangkasoe mantong nyang plueng bak peurintah Lôn, Lôn balah gata dalam dunia, ma'isyatan dhankan, udeb nyang sangat sempit." Péng le, meuyum tan. Rumoh na, teungeut teuhan. Harta na, tetapi perasaan geutanyoe dalam papa dan kemiskinan. Hana nikmat teungku asoe donya nyoe. Padahai Nabi Muhammad ka lheueh trok. "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Hana lahé Nabi Muhammad keucuali untuk jak peutrok nikmat. Artinya, neujak peumeri nikmat itu nikmat. Yang hakikat nikmat adalah iman dan Islam. Apa itu iman? Iman keyakinan. Islam itu apa? Islam adalah perbuatan. Tapeugah droe meuiman, hana buet sapeue keujadian dalam beriman tanyoe, nyan hana sah iman nyan. Artinya iman yang lemah, iman yang tersembunyi. Göt Islam meunyoe na iman. Göt iman meunyoe na Islam. Kong iman meunyoe tatem peubuet lagée geuyue dalam Islam, dan hana keujadian buet dalam Islam meunyoe geutanyoe hana judul Islam bak tuboh tanyoe. Kiban cara ngat na Islam bak tanyoe? Bil ilmi hayatul Islam. Maken tajak beuet, maken udeb Islam nyang na bak geutanyoe. Wa bil jahli mawatul Islam. Han tatem jak beuet, tapeujiôh droe ngon teumpat beuet. Tajak peugah tanyoe ka lheueh tajak beuet jameun. Tajak peugah lôn ka lheueh kujak beuet keudeh. Beuet na tiep uroe, tapi han tatem jak. Nyan preh ngu. Soe-soe nyang ka plueng bak beuet, nyan droen ka neuplueng bak agama. Kon kheun lôn. Kheun Nabi. Nyang malam nyoe tapeuingat Maulid Nabi. Berarti tanyoe tapatéh Nabi Muhammad nyan na, dan Nabi Muhammad ka lahé. Hana jadeh lahé Nabi Muhammad bak ureuëng hana patéh peurintah Allah. Neugaréh sikrek haba lôn malam nyoe. Tanyoe nyoe umat Nabi Muhammad peue kon? Nyoe tapeugah, hana jadeh nyoe umat Nabi Muhammad meunyoe han tatem peuseulamat nyang ka lheueh geupeugah lé Nabi. Hana jadeh tanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad. Adak tapeugah droe teuh umat Nabi Muhammad hana soe patéh. Artinya malaikat han geupatéh, Allah Taala han geupatéh. Nabi meutamah weueh até. Andai kata lheueh tapeugah droe beriman, tapeugah droe teuh umat Nabi Muhammad, tapi nyang keubeue buet itanyoe hana tapeubuet-buet nyang geuyue lé Nabi Muhammad. Kana takheun bahasa nyan lé geutanyoe bak aneuk teuh. Tayue jak keunoe, ijak keudeh, tayue jak keudeh, ijak keudeh. Takheun lé geutanyoe bak aneuk teuh, "Hai nyak, meunyoe hana kapatéh lagée lôn yue kameudoa keudeh beumaté lôn. Peue kon ma keu lôn hana kapatéh ata lôn peugah? Peue kon yah keu lôn hana kapatéh ata lôn peugah?" Artinya, aneuk geutanyoe hana dianggap na ureuëng syik. Aneuk tanyoe hana dianggap na ayah. Meunyoe biet imeuyah ngon geutanyoe, meunyoe biet imeuma ngon geutanyoe, han ilawan aneuk nyan teuh ma, han ilawan aneuk nyan teuh yah. Meunyoe tanyoe ka talawan ma, talawan yah, nyan seucara aturan, seucara peungakuan, tanyoe hana taakui nyan ma teuh. Meunan cit, itanyoe tameuiman ngon Allah, tameuiman ngon Nabi. Han tatem peubuet nyang Nabi yue. Peue nyang geuyue lé Nabi? Talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimatin. Tuntut ileumèe hukôm jih wajéb keu ureueng inong ngon ureueng agam. Pajan mulai tuntut ileumèe phôn? Utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi. Dari lahé hingga ngon maté. Hana pré-pré tuntut ileumèe. Keupeue tujuan teuh tuntut ileumèe? Keupeue tujuan teuh mita ileumèe, ileumèe ta, ileumèe agama? Keupeue tujuan teuh mita ileumèe agama? Ngat seulamat agama. Agama nyan peue treuk? Ngat seulamat aturan Allah. Aturan Allah Taala nyang teuh, amar ma'ruf nahi mungkar. Amar ma'ruf nahi mungkar nyan pat iduek? Iduek dalam Islam. Islam nyan pane? Dari iman. Iman nyan pane? Ata geujok lé Allah. Keusimpulan, hana tajak beuet gadôh iman teungku treb-treb. Watèe hana jak beuet, roh tapeuteubiet narit nyang hana-hana peureulèe. Murtad teuk. Sabab na murtad deungon peurbuatan, na murtad deungon peurkataan, na murtad ngon keuadaan. Roh meuingkar nikmat Allah. Hana taboh yum iman, hana taboh yum Islam. Contoh, tanyoe tapeugah droe ureueng Islam, lam Quran tapeugah, "Meunyo kah meuiman, meunyo kah Islam, qu anfusakum wa ahlikum nara." Jaga droe, jaga aneuk droe, bèk rhot lam nuraka. Tatanyong idéh. Boh ka jeuet sit nyoe ka tajaga droe teuh bèk rhot lam nuraka, tajaga keuluwarga bèk rhot lam nuraka. Kiban cara tajaga? Bèk peubuet desya. Ka beutôi. Sabe-sabe tareuncana bèk peubuet desya, uroe malam tailah daya bèk rhot dalam desya. Tapi desya nyan hawa teuh sabe-sabe. Sabe-sabe roh peubuet desya. Tapi tanyoe keupingin bèk lé tapeubuet desya. Tataubat lé rhot lé bak desya teuh, tataubat lé rhot lé bak desya teuh. Dan bèk tajak kheun, nyoe sigoe, sigoe, sigoe kutaubat. Nyoe kupeubuet ju desya beusép ilèe, sigoe kutaubat sigoe. Nyan bèk na kheun. Pakon? La ta'khiru taubata li'anna mauta ya'ti baghtatan. Jangan tunda taubat karena kematian hana ipreh tanyoe siap. Maté nyan makhluk Allah, jan nyang geuyue jak, jak keudroe. Soe nyang intat maté? Maté nyan makhluk Allah. Nyang jak intat maté bak tanyoe soe? Malek Maut. Malek Maut geujak intat hana geubri thèe. Keucuali nyang na geubri thèe lé Malek Maut, geuneuk jak gobnyan, tok bak Nabi Muhammad sidroe. Bak Nabi Muhammad nyang na geujak agak peugah. Artinya geujak lakèe idin bak Rasulullah, pat laén hana. Geutanyoe ti ureueng biasa. Ramé ureueng geukheun, ilôn reuncana kupiôh bak desya, tapi han roh meupiôh, pakon? Dan pakon meudaleh nuraka ngon desya? Oh, nyang meunoe. Nuraka nyan identik deungon buet desya. Meunyoe tanyoe tapeugah cara jaga ngon nuraka bèk rhot, bèk tapeubuet desya, dan tanyoe tapeugah, sabe reuncana piôh bak desya, sabe rhot dalam desya. Nyoe mak hana treb beuh. Lôn peuingat bak droeneuh, nyoe lôn peugah haba. En ukuran treb nafah lôn. Meunyoe nafah ka meuri leubeh, nyoe lôn piôh teuh. Man padub minét treuk abéh, hana lôn tong lom. Nyang ka lôn peugah bunoe lôn poh 11 lôn treun. Teutapi meunyoe lôn treun poh 11 kan zalim lôn. Jeuem ka poh 11 lewat 5. Meunyoe bit lôn treun jeuem poh 11, zalim lôn. Peue zalim? Keucewa ureueng droen. Jadi daripada keucewa ureueng droen, bah keucewa lôn. Idroe ku sika keucewa sabe-sabe, nang keujeuet hana jiteumbon-teumbon ku. Ujuet sabe-sabe, gadôh kupeutimang-peutimang peurasaan gob. Meujan-jan kan roh kukheun keudroe ku, sakitnya tu di sini. Leumah teuh. Pulan, pulen ini tu. Ka. Meunyoe tanyoe tatanyong kiban cara bèk rhot dalam desya, maka lôn ci jaweueb. Kon jawaban lôn. Lôn cuma lôn peugah ata nyang meutuléh dalam kitab. Meunyoe droeneuh ureueng jak beuet, na neubeuet droeneuh ureueng inong, na neubeuet kitab Uqudul Lujain. Ataupun na neubeuet kitab Yawaqit Jawahir, maka neukalon ata lôn peugah nyoe jeuet neuseutôt keu droeneuh treuk, Kadang hana neubuka lom, jeuet neubuka. Kadang-kadang ka lheueh neubuka ka tuwoe neuh, jeuet neuseutôt keulai. Neukalon bak kitab Jawaqit Jawahir, di dalam bak bab haram memakan harta riba. Keumpat saboh. Meunyo na salah lôn, daerah Lumboi 12. Daerah Lumboi 12 bak kitab Jawaqit Jawahir. Inan na neupeugah geumé dali ayat Al-Quran. Pakon hareuem pajoh riba? Kareuna rhot lam nuraka. Soe peugah tamong lam nuraka pajoh riba? Allah Taala. "Wala ta'kulur riba." Janganlah engkau memakan uang yang riba. Kon péng memang tapajoh, nyang geuseubut péng. Nyang geumaksud, ata nyang jeuet tadapatkan deungon péng. Deungon berganda-ganda. Peubungong péng, peuganda péng, macam lah. Lam Quran geupeugah, "Qu anfusakum wa ahlikum nara, waquduhan nasu wal hijarah." Nyan ayat nyan geumé keudali. Nyoe tanyoe ureuëng meuiman bék tuan beuh. Tanyoe ureuëng meuiman. Nyang neupeugah lé Jibril peue? "Fawailul lilladzina amanu billah wa lam yuqda biqadaillah." Neuraka Wailun akan peunoh deungon manusia nyang beriman. Cuman, keusalahan ureuëng beriman sehingga tamong dalam neuraka. Beriman deungon babah, tapi han tatem indahkan deungon perbuatan. Peugah droe hamba Allah. Peugah droe umat Nabi Muhammad. Peugah droe meuiman ngon Quran. Peugah droe, tapeugah lé geutanyoe na uroe kiamat. Dan taakui na neuraka, taakui na syeuruga. Teutapi lé geutanyoe han tatem ilah daya, han tatem paksa, kareuna ia teumeudeurita dalam dunia. Padahai nyang nan dunia cit lagée nyoe. Kiban cara lé ngak bék susah lam donya? Oh, na cara. Kiban cara? Seutôt beurita Al-Quran. Dalam Al-Quran Allah Taala neupeugah, "Inna auliya Allah la khaufun alaihim wa la hum yahzanun." Sesungguhnya para aulia-aulia Allah, gobnyan dalam dunia nyoe hana gundah, hana susah. Pakon hana susah keu ureuëng nyan? Kareuna geuteupeue that lé aulia-aulia. Tanyoe kon aulia, tapi jeuet taseutôt aulia. Takalon lagée buet ureuëng nyan. Nyang teuh ilée aulia Allah. Aulia Allah adalah ureuëng hana susah ngon donya, ureuëng hana meubeban ngon keuhidupan dunia. Peue sabab ureuëng nyan hana meubeban deungon dunia? Peue kon geuduek lam donya? Lam donya teungku geuduek. Teuma pakon hana susah geuh? Kareuna ureuëng nyan geuteupeue nyang bahwa donya kon untuk gobnyan. Dunia tidak bisa diselamatkan, tapi nyang jeuet tapeuseulamat teungku akhirat. Donya hana pat peuseulamat. Beurangkaban hebat geutanyoe taneuk peuseulamat donya, bék ilée tapeugah tapeuseulamat donya, droe teumaté teungku, peue tapeuseulamat? Nyoe geutanyoe ureuëng nyang peugah peuseulamat donya, tanyoe maté. Bék ilée tapeugah tapeuseulamat gob. Bék ilée tapeugah taneuk peuseulamat hareuta, meunyawöng droe teuh han tatu'oh peuseulamat. Bék ilée tapeugah tapeuseulamat keuluwarga, nyawöng droe teuh han seulamat. Lé aulia Allah, gobnyan geuteupeue lahé lam donya, tapi gobnyan akan geumudeb kon lam donya. Pat si udeb? Uroe kiamat singoh. Geutanyoe pih tapatéh cit. Lahé donya, udeb uroe kiamat nyan treuk. I donya nyoe siat. Lam kuburan nyang hi treb, nyang abéh treb, dan hana abéh-abéh lé adalah uroe kiamat. Lé aulia Allah, gobnyan yakin geuh nyang bahwa udeb nyang kubé buet uroe kiamat singoh, meunyoe kon syeuruga ka keuh neuraka. Geutanyoe yakin teuh cit, kareuna tapeugah na tabeuet, tapi hana trok lom tabeuet lagée gobnyan beuet, seuhingga geutanyoe uroe nyoe mantong meujeuet-jeuet deungon peukara dunia. Na peureulée ngon bék susah ngon udeb donya? Peureulée. Meunyoe peureulée, peugét droe lagée aulia. Nyang teuh aulia Allah, aulia Allah Taala adalah ureuëng nyang peusah agama. Hanjeuet keu aulia meunyoe tanyoe hana tapeusah agama Allah. Aulia nyan manusia biasa, tapi mereka sangat percaya dengan balasan uroe kiamat, sehingga udeb dalam dunia nyoe gobnyan biasa-biasa mantong. Na, alhamdulillah, hana pih hana masalah. Ka. Nabi Adam ka lheueh geujak dalam donya, dan Nabi Adam ka geuwoe dalam syeuruga. Geutanyoe juga na keusalahan. Meunyoe taneuk woe dalam syeuruga na cara. Dan geupeugét cara lé Allah Taala, nyan geukirém nabi-nabi ngat trok lam syeuruga. Tugaih nabi peuturi jalan syeuruga, tugaih Iblih peuturi jalan neuraka. Soe tapatéh, teuseurah. Meunyoe tanyoe tucoe Nabi Adam, patéh Nabi Adam. Meunyoe tanyoe tucoe Iblih, seutôt Iblih. Kadang nèk tu tanyoe Iblih. Na syara Iblih na. Adak na pih hana peue-peue. Kiban makna syedara Iblih? Geutanyoe hana tameusyara ngon Iblih, ngon Iblih nyan musoh ka lheueh geupeugah lé Allah. Allah Taala geutawarkan keupada manusia duek lam syeuruga. Bèk tamong neuraka. Meunyoe teukeudi geutawarkan tamong dalam syeuruga, geupeugah-peugah neuraka lé Allah Taala, na meudeh kan geupeugah syeuruga mantong saboh. Di Allah Taala reuncana keuneuk tiek tanyoe lam neuraka. Hai meunyoe ka geutiek tanyoe, soe keuneuk tiek malée? Ilôn han kutamong lam neuraka, jeuet. Na cara. Kiban cara? Taubat. Ma ilôn le that salah, kuai geupeutaubat lé Allah. Geupeutaubat meunyoe bit taubat. Cara taubat ya tanyong bak gurèe. Taubat nyang kubé buet ngon jak beuet teungku. Faman taba min ba'di zulmih. Ha, dalam Al-Quran. Nyoe beuet lom rhon treuk. Faman taba min ba'di zulmih. Siapa saja yang bertobat daripada kegelapan, zulmon nyan seupôt. Lagèe tangieng malam, malam nyoe hon tangieng seupôt. Lagèe nyoe lah ibarat ureueng peubuet desya. Orang yang sudah banyak berbuat dosa, maka hidupnya selalu dalam kegelapan. Peue makna hidup dalam kegelapan? Siang dan malam selalu saja berbuat dosa. Pakon sampai seupôt? Karena hana cahaya. Ilôn han ék kuduek lé lam seupôt. Lôn reuncana keuneuk duek lam peungeuh. Kiban cara? Na cara. Peue cara? Al-ilmu nurullah. Ileumèe agama cahaya Allah. La yahdi ila man asi. Tajak beuet na uroe malam, tapi akai mantong brôk lagèe thon. Nan tukon, han ék tapeubuet lagèe tabeuet, kareuna Allah ka lheueh geumeujanji ngon Nabi Muhammad, "La yahdi ila man asi." Hana arti ileumèe nyang na bak geutanyoe, walaupun na tajak beuet, meunyoe geutanyoe mantong na desya, meunyoe tanyoe mantong tapeubuet maksiet. Maksiet toh, na maksiet lahé, na maksiet baten. Toh maksiet lahé, tapeubuet desya. Toh maksiet baten, dengki, iri ati deungon teutangga. Tanyoe na seunang deungon seunang gob. Tanyoe hana galak teubahagia gob. Tanyoe uroe ngon malam ngon teupeusalah gob, tameuupat uroe malam. Nyan desya gob. Nabi Adam neupeugah. Peue neumeudoa lé Nabi Adam? Nyan doa nyan doa geupeurunoe lé Jibril, beuseuring takheun. Dasar geupeurunoe doa nyan keu Nabi Adam. Nyang yue peurunoe Allah. Nyan doa ureueng taubat. Dan beuseuring takheun tanyoe doa Nabi Allah Nuh. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Allahumma inna zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Nyan doa Nabi Adam. Rabbana zalamna, ya Allah, lôn ka zalim. Peue teuma zalim? Lôn, ya Allah Taala, ka salah. Lam Quran bunoe peue teuma geukheun, "Faman taba min ba'di zulmihi." Siapa saja yang bertaubat daripada kegelapannya. Kiban nyang geukheun gelap, até geukheun taubat sama deungon piôh bak desya, hana reuncana riwang lé keulayi. Zulmon, mufradat jih bahasa Arab zulmon. Taboh makna harfiah jih, seupôt. Watée jeuet keu makna nyang seubeutôi jih, desya yang kita lakukan akan menambah-nambah sempitnya kehidupan dalam dunia. Sehingga lé ureuëng nyang ka geupeubuet desya nyoe han ék geuteubiet ngu. Keunan tanyoe teurasa mangat bak tameuupat. Tateupeue meuupat nyan desya. Teungoh tameuupat ikheun lé ureuëng, "Hai, boh peue tameuupat aju-aju, adak taupat that kan hana ubah cit." Peue tameuupai kon desya teuh, hai nyoe keu desya, tapi kupeugah sibiuk treuk. Mangat Teungku buet meuupat nyan. Menggunjing itu mangat. Sabab geutanyoe meuilanya gob. Idukong lé Iblih, mangat bak nafsu. Taubat daripada dosa, artinya berhenti daripada dosa. Ad-dunya zulmun. Dunia ini gelap. Dasar donya nyoe hana cahaya, Teungku. Artinya hana kehidupan. Udeb ala binatang. Geukheun deungon jahiliyah. Jahiliyah nyan lagée Nabi peugah, "Al-jahlu ra'sul kabisah." Jahé modal ureuëng mupaki ngon Allah. Al-jahlu ra'sul kabisah, dasar kejahatan dimulai karena kebodohan. Karena bangai sehingga harôh tapeubuet dosa. Meunyoe tataubat daripada dosa, berhenti daripada dosa. Artinya, jak mita cahaya. Dosa seupôt, mita cahaya. Nyang toh cahaya? Ileumé agama. Barô biet droeneuh taubat. Barô beutôi aneuk droeneuh taubat. Barô beutôi tanyoe ureuëng nyang bertaubat kepada Allah. Lagée ramé neumalam nyoe ci peuleumah keu ubé buet, bék na peuleumah bak ureuëng. Sabé keudroe-droe teupeu tapeuleumah. Ka teuntée na ieu lé ureuëng, kadang paih tapeuleumah, ka maté ureuëng eu. Peuleumah bak Allah. Peuleumah bak malaikat, adak han ék paksa. Ya Allah, lôn ka kutaubat. Kiban cara taubat? Wan nuru ilmun. Dunia gelap. Cahaya dunia adalah ilmu agama. Cahaya donya, ileumé. Donya seupôt, karena dalam donya nyoe peunoh deungon dosa. Soe nyang berdosa dalam dunia? Ureuëng nyang hana cahaya udeb. Nyang toh ureuëng hana cahaya udeb? Ureuëng han geutem teurimong iman, ureuëng han geutem teurimong Islam. Islam hadir untuk memberi solusi bagi orang yang tinggal dalam dunia. Pakon geupeuhadir Islam lé Allah? Ngat mangat udeb tanyoe dalam dunia. Itulah perjuangan Nabi Muhammad. Ka. Woe bak haba bunoe. Qu anfusakum wa ahlikum nara, jaga diri gata, keluarga gata daripada apui nuraka. Tatanyong-tanyong kiban cara man tajaga droe bak nuraka, bék peubuet dosa. Ilôn sabé na reuncana kupiôh bak dosa, tapi rhot kusilang dosa sabé-sabé, pakon? Ya, keu ka tatanyong pakon? Ci kalon dalam kitab Jawaqit Jawahir, jawaban nyang geubi lé Hasan Al-Basri. Ni hana salah lôn. Hasan Al-Basri nyan soe? Aulia Allah, ulama Allah. Meunyoe tanyoe ureuëng nyang beuet hana hireuen deungon nama Hasan Al-Basri walaupun hana taturi. Gobnyan geubi terjemahan dan seumoga ata nyan jeuet keu ileumé keu geutanyoe. Peue? Gobnyan neupeugah, watée na ureuëng tanyong bak gobnyan, "Hai Aba Abdallah, lôn yo lôn bék rhot lam nuraka. Dan Allah Taala geupeurintah lôn geujaga lôn ngon keuluwarga lôn bék rhot lam nuraka. Sabab lôn ureuëng meuiman. Dan yo lôn, lheueh lôn meuiman, lôn han ék lôn peujak nyang ka geupeurintah lé Allah." Pakon yo neuh? Kareuna na lôn deungoe Nabi peugah, jawaban bak Jibril, "Fawailul lilladzina amanu billah wa lam yuqda biqadaillah." Nuraka wailun keu ureuëng meuiman, tapi meuiman bak babah, hana meuiman bak peurbuatan. Islam na, iman na, buet tan. Iman, keuyakinan. Islam, peurbuatan. Meunyoe tanyoe ureuëng meuiman, pasti akan lahé Islam. Untuk leubeh jelas, meunyoe geutanyoe ureuëng meuiman, mandum teungku tatem seumayang. Na iman tanyoe? Na. Na tameuiman ngon Allah? Meuiman. Na meuiman ngon Quran? Meuiman. Quran nyan keu soe geujok lé Allah? Keu Nabi Muhammad. Nyang jak jok soe? Jibril. Peue treuk geupeugah lam Quran? Aqimis shalah. Soe peugah ata nyan? Quran nyan toh po? Allah. Bak soe geujok? Bak Jibril. Keu soe geujok? Keu Nabi Muhammad. Peue geupeugah lam Quran? Aqimis shalah. Jaga seumbahyang lima watée. Peue makna jaga? Aqim. Salatlah sebagaimana aturannya. Aqimis shalah. Peubuet seumayang lagée geuyue makna muphom jih. Bék taseumayang galak-galak tanyoe, Teungku. Bahkan lam Quran Allah Taala geuancam ureuëng seumayang galak-galak nyan. "Fawailul lil musallin," ureuëng seumayang hana teupat watée tamong nuraka sit, nuraka wailun sit. Nang ka jeuet tapeugah bunoe, nyang tamong dalam nuraka wailun le that judul. Ureuëng kaya, geuseumayang na, geumeuseudeukah han geutem, nuraka wailun. Ureuëng malém, han geutem seumeubeuet, nuraka wailun. Ureuëng inong, ureuëng agam, nyang ka jeuet keu ma, nyang ka jeuet keu yah, han geutem jaga aneuëk sisuai ngon peurintah Allah. Lam Quran Allah Taala neupeugah, "Wal yakhsyal ladzina law taraku min khalfihim dzurriyyatan dhi'afa khafu 'alaihim." Barangkasoe mantong nyang ka jeuet keu ma, nyang ka jeuet keu yah, ka jaga aneuëk keu bék. Bék roh peubuet desya. Bék ilée maté keuhai ma, bék ilée maté hai yah, geupeugah lé Allah. "Law taraku dzurriyyatan dhi'afa." Maté kah ka keubah aneuëk keu lam donya. Aneuëk droe kah hana ituri agama. "Khafu 'alaihim." Bahaya aneuëk kah. Bahaya peue ya Allah? Abéh keu trok lam kubu. Nyang ka lheueh geupeuingat lé Allah. "Wal yakhsyal ladzina law taraku min khalfihim dzurriyyatan dhi'afa khafu 'alaihim." Tanyoe na aneuëk teuh. Ya agam-agam na aneuëk, ya inong na aneuëk. Dan beuteuteupeu, tanyoe nyoe aneuëk gob. Tanyoe pih na ma na ayah teuh. Ma tanyoe, ayah tanyoe, nek aneuëk teuh. Lé tanyoe aneuëk, na ma teuh. Dan tanyoe nyang mantong manyak-manyak, na ma teuh cit. Meunyoe beutôi ma nyan nyoe ma, nyoe ma tanyoe ureuëng peulahé tanyoe. Meunyoe ayah nyang tahôi lawét nyoe, nyoe ayah tanyoe. Hai nyak, ka seumayang. Bék meuninggai ma keu jeuet ka soe nuraka. Man mak lôn ka meuninggai, lôn hana kuseumayang, peue urusan ngon ma lôn? Meurusan. Pakon meurusan? Meunyoe hana ma, hana ayah, hana geutanyoe. Maté ma, darah ma mantong bak geutanyoe. Maté yah, darah yah mantong bak geutanyoe. Beurangkaho tanyoe aneuëk tajak keunoe tajak keudeh, ma tanyoe teutap meusambong ngon geutanyoe. Tapeubuet desya, ma teukeunong siksa. Mak tanyoe ka teuntée geusiksa kareuna tanyoe tapeubuet desya. Tapi tanyoe keu geusiksa lagée mak gohlom teuntée, kadang geupeurôh tanyoe ureuëng taubat di Allah. Meunyoe na sayang keu ma ngon keu yah neuh, hentikan keujahatan. Taubatlah. Kiban cara taubat? Lagée haba tapeugah bunoe, meunyoe tanyoe ka tataubat, bék neumeulasan ngon jak beuet, baik agam, baik inong, baik tuha, baik muda. Cukup rugoe lôn Teungku malam nyoe meunyoe kujak keunoe kujak peugah haba nyang hana faedah. Lôn keubah dayah, lôn keubah aneuëk yatim, lôn paksa tuboh dalam keuadaan hana meuoh saoh. Trok keunoe kujak peugah haba bangai. Han kutem lôn. Siat geubri jatah keu lôn lé Allah. Nyang ka jeuet payah kupeugah nyang na. Lagée geuyue, lagée lôn teupeue, meunan geupeurunoe lé gurée, meunan lôn peugah. Meunyoe lôn peugah ata salah, pih lôn han kutanggong jaweueb ngon Allah. Nyoe lidah nyoe singoh geusidang lé Allah. "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aidihim wa tasyhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." Mandum geupeutanggong jaweueb lé Allah. Allah Taala geubri nikmat keu geutanyoe na ma na ayah. Ma ngon yah geuyue taat. Keu ma ngon yah geuyue berbakti. Tabeudôh tanyoe aneuëk tapake yah. Tabeudôh tanyoe aneuëk tapake ma. Tabeudôh tanyoe aneuëk tapeubuet peurasaan ma, tapeubuet peurasaan yah. Tapeugah tameuiman ngon Allah. Peurintah Allah, "Wala taqul lahuma uffin," bék ka deuet-deuet ma keuh, bék ka deuet-deuet yah keuh. Tanyoe na peureunah tapeubuet buet lam donya nyoe. Weueh até ma, weueh até yah. Adak ka lheueh neujak u haji 17 goe, nuraka wailun singoh éh. Nyoe taubat keudeh. Kiban cara tataubat, ma biai lôn, mak lôn ka meuninggai. Meudoa bak Allah beugeupeumaáh. Kirém pahala keu ureuëng syik. Na geukeubah hareuta lam donya jak wakaf. Niet pahala keu ureuëng syik. Na dayah lam gampông jak beuet. Niet pahala keu ureuëng syik, peugah bak Allah, "Ya Allah, lôn ka kujak beuet, lôn ka kutaubat. Bék lé neupeudosa ma ngon yah lôn, ya Allah. Mak ngon ayah lôn ka seb ngon dosa droe geuh, bék neutamah ngon dosa kamoe." Na ayat Quran, kon kupeugah haba kukarang-karang. Meunyoe tapeugah ngon kubi buet panyang that. Tapi insya Allah Taala akan neureumpok leubeh trang bak beuet. Ka, woe bak haba thot. Nyang ka hana payah kupeumeuri saboh-saboh lé kah. Droeneuh ureuëng meuiman ngon Allah, nyang nyoe peurintah Allah Taala neupeubuet, nyang nyoe ata geutham lé Allah Taala bék neupeubuet. Bék roh geutanyoe ureuëng peulikot iman. Meunyoe ka meuiman biet-biet, Bék peumunafék-munafék droe. Tauseuha bak Allah Taala beu ék tajaga amanah Allah. Kiban cara ngon ék tajaga amanah Allah Taala? Mohon bak Allah. Man ngon tajak beuet ka teuntée göt tabia? Han. Nyang peugöt kon beuet. Tapi ngon tajak beuet na harapan göt. Nyang peugöt geutanyoe Allah. Pajan göt geutanyoe bak Allah? Watée Allah Taala ka geupeusah iéleumé bak geutanyoe. Pajan geupeusah iéleumé nyan lé Allah Taala bak geutanyoe? Soe po iéleumé nyang tanyoe mita nyoe? Iéleumé Allah. Bak soe geujok? Bak Nabi Muhammad. Barô iéleumé nyang tanyoe mita manfaat, beurôh tanyoe ureuëng ikot Nabi Muhammad. Man ka meuika-ika teungku ata tasot. Kiban cara ikot Nabi Muhammad? Patéh peurintah Allah. Sabab Nabi hana geuyue ikot bak ata nyang salah. "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Beurangkaban tawét taputie keunoe, taputie keudeh, han meunang geutanyoe. Kiban talawan agama ilée? Pat tarumpok rumoh lawan agama. Neuci kalon soe na meunang awak lawan agama. Fir'aun dubna beuhe. Tuhan jipeugah droe. Teusét lidah dalam ie laôt. Namrud, Tuhan jipeugah droe. Manusia nyang peugah droe Tuhan lam donya nyoe tok dua droe. Fir'aun sidroe, Namrud sidroe. Pajan? Baroe jéh, lawét nyoe barô ramé Fir'aun. Fir'aun modern. Hai peugah droe, hana ipeugah droe Tuhan. Tapi peurintah Allah Taala sapeue han ipeubuet. Keuputosan bak jaroe droe. Keuputosan lagée kheun jih, nyan Fir'aun milenial. Fir'aun 2021. Barangkasoe ka dalam rumoh geutanyoe na meulhée. Peue na eu lam rumoh gob. Iblih, bro. Na paléh Iblih, nan Iblih, peue han paléh. Tapi na nyang leubeh brok bak Iblih, soe? Awak hana seumayang. Iblih hana jisujut keu Nabi Adam, awak hana seumayang hana jisujut keu Allah. Soe brat paléh? Soe brat, mak? Iblih geupeurintah lé Allah geusujut keu Nabi Adam, han item, meunyo keu Allah Taala item. Geubungéh keu Allah, kareuna ilawan peurintah. Sigoe salah Iblih. Peue salah Iblih? Han jisujut keu Nabi Adam. Geukutok lé Allah Taala, lam nuraka geupeuwajéb tamong. Padum boh salah Iblih? Saboh. Dubna treb ibadat ratusan ribu tahun. Dubna treb jisujut keu Allah meureutôh ribée thon. Sigoe ilawan Allah, meutumpok lam nuraka. Nyang keujeuet dari nyang bèk tapeugah, hana le desya lôn, le desya jih. Ilôn kucok tok péng hareuem nyan, ijih peutaba u rumoh lôn. Hai jupo, santeun. Untuk Allah Taala peutamong tanyoe lam nuraka hana payah tapeubuet desya raya-raya that. Saboh desya tapeubuet, meunyo hana geupeumeu'ah lé Allah, ka sép nyan alasan tamong dalam nuraka. Ka. Droeneuh cupo ureueng inong na lakoe neuh, bèk neulawan lakoe, droeneuh lakoe na peurumoh neuh, bèk neudeuet-deuet peurumoh neuh. Bèk ban ka peurumoh droeneuh ka lagèe kheun droeneuh. Igob mama ikubah galak i keu droeneuh. Kon nyoe po? Droeneuh até meunikah na neubayeue ie susu mak neuh. I lakoe droeneuh na gak tanyong bak abu droeneuh até gak lamar droeneuh jameun. Hai calon yah tuan lôn geuyue tanyong bak seulangké. Nyan sigohlom jeuet droeneuh keu peurumoh geuh nyan. Na geubayeue lé lakoe droeneuh ie susu ma droeneuh. Na geubayeue lé lakoe droeneuh abéh péng ma droeneuh bak geubloe ubat keu droeneuh. Dai droeneuh até neucok lakoe, até neucok aneuk gob, jeuet keu lakoe droeneuh. Na neubayeue péng ma geuh nyan. Santeun. Nyang taneuk peugah saling menghargai. Bèk meukatak deuet-deuet ju. Ureueng inong hana geuyue tanggong jaweueb desya lakoe. Tapi hai lakoe, droeneuh geuyue tanggong jaweueb lé Allah desya peurumoh ngon desya aneuk. Nyang keujeuet mak, bèk neupaksa lakoe neuh untuk geupeubuet buet hareuem. Idroeneuh yue nyang tanggong jaweueb lakoe neuh singoh. Meunyoe bit sayang keu ma, sayang keu yah, sayang keu lakoe hai peurumoh, sayang keu yah hai aneuk, lakée mantong lagée nyang ka geujok lé Allah. Singoh uroe kiamat, Allah Taala geupeuduek keuadilan. Mandum aneuk dilakée keuadilan bak Allah di ateueh ma dan yah. Nyang ilapor lé aneuk tanyoe bak Allah Taala singoh, Ilapor ma, ilapor yah. Kon masalah hana tabloe honda barô. Kon gara-gara hana tapeukawen ngon ureuëng galak jih. Tapi nyang ilapor lé aneuëk singoh, "Ya Allah, ma lôn, yah lôn hana geupeurunoe ibadat keu lôn. Hana geuintat lôn bak beuet. Ya Allah, lôn han kutamong lam nuraka. Hana salah ku ilôn. Ma lôn, yah lôn geujak jok lôn kon bak teumpat turi droen, ya Allah. Meunyoe na neupeusalah, bék salah lôn, neupeusalah ma lôn ngon yah lôn." Allah Taala geuteurimong keuadilan singoh. Nyan keuh jeuet Allah Taala geupeugah, "Sigohlom meukarat keuh hai hamba, khafu alaihim." Beuyo keu aneuëk, beuyo keu lôn, beuyo keu lôn, beuyo keu aneuëk, yo keu aneuëk, kon yo keu makhluk. Karena peurintah Allah geuyue peuyo droe keu jih. Meunyoe hana ileumé agama, aneuëk nyan ipeubuet putra nyang galak ai. Al-jahlu jasur, ureuëng bangai beuheunggu. Ngon nuraka geujeuet mita geuh. Geujeuet kheun ju. Hana peue-peue ilôn dak kungot péng nyan sabab hana kuseumayang. Naudzubillah, deungoe cukup bahaya bahasa. Péng hareuem sihaleue keu awak hana seumayang. Kon ka geupeuhaleue ureuëng, kon ka geupeujeuet ata hana seumayang. Nyan haba-haba ureuëng lawét nyoe. Pat iduek hareuem bak riba. Kupeu-utang 1 juta, kubayeue 1 juta sa. Adak meukuboh-boh pih meureumpok pih péng 100 ribée. Nyan 100 ribée nyan ka ongkoh tuléh. Nyan geukheun lé ureuëng nyan. Meunyoe roh tanyoe ureuëng peuhaleue ata hareuem, teubiet lam nuraka, teubiet daripada Islam. Teubiet daripada Islam, teubiet daripada jaminan keuseulamatan di akhirat. Dunia dan akhirat. Meunyoe ureuëng ka geuboh Islam, nyan ka meusti tamong dalam neuraka. Bayang. Droeneuh peurumoh, peurintah Allah geuyue taát keu lakoe. Droeneuh lakoe, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Jaga keuluwarga bék sampai rhot lam nuraka. Ka. Kheun Hasan Al-Basri. Meunyoe neutanyong bak lôn kiban makna ayat "Qu anfusakum wa ahlikum nara", nyoe ata nyang meutuléh lam kitab Ayah Wakil. Nyan neukalon Ayah Wakil teukeulai. Kheun gobnyan, meunyoe neutanyong cara bak lôn, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Bagaimana cara menjaga diri daripada neraka? Geujaweueb lé gobnyan, "La ta'kulul haram wa li ahlikum." Meunyoe peureulée bék rhot lam nuraka, gata ngon keuluwarga teuh, "La ta'kulul haram wa li ahlikum." Bék pajoh ata hareuem, bék bi ata hareuem keu keuluwarga gata. Na peureulée ngat glah bak nuraka? Peureulée. Na peureulée ngat gadôh desya bak badan teuh? Peureulée. Kiban peureulée? Bék pajoh, bék cok, keucuali ata nyan. Bék tajak harok, bék tajak galak, meunyoe hana haleue bak Allah. Nyan teungku han tapeugah panyang that. Nyan pih hana beuet ngat trang. Ilôn lôn peugah judul sagai. Rupanya, nuraka identik dengan uang haram. Nuraka, brôk akai, peubuet desya, han ék tajak beuet, meutamah-tamah desya, gara-gara hana tabeuet, gara-gara lam tuboh tanyoe na tasalah. Na tajak beuet, desya peubuet aju, jak beuet, jak beuet aju, seumayang, seumayang aju. Limong boh langkah jiôh masjid ngon rumoh han tajak seumayang jamaah. Pajan tadeungoe Nabi pre keu seumayang jamaah? Peugah droe umat Nabi Muhammad, peugah droe seutôt Nabi Muhammad, peugah droe meuiman ngon Allah, peugah droe liman kana yarjullah, peugah droe patéh uroe kiamat, seumayang jamaah han tatem. Nyoe ngat meuhi tanyoe ureuëng akui Maulid Nabi, taakui lahé Nabi Muhammad. Di antara nyang geupeulahé lé Nabi trok keunoe u donya, lheueh Nabi Muhammad jeuet keu rasul, peubuet keu Nabi, geupeulahé seumayang jamaah. Meutamah ramé jamaah di masjid, nyoe droeneuh peugét maulud bunoe uroe. Na akui nyoe na peurintah Allah meulalui Nabi Muhammad. Ilôn mak tugaih peugah, nyoe tapeugah lagée na aju, sama-sama umat Nabi Muhammad, ayo. Putra na kuacok laba ilôn bak haba nyoe. Lôn, lôn peugah haba ngon droeneuh. Ka hana ureuëng bayeue lôn. Hana ureuëng yue, hana sapeue. Lôn peugah putra nyang hana lé até lôn. Meunyoe lôn deungoe haba ureuëng, han tareumpok deungoe, teungku jai that-that beurita. Meubeurita droe tahe tabaca lé, pulom tadeungoe beurita gob. Idroe ku haba droe ku droe ku han kutong peugah lé, kiban kuat peugah haba gob. Nyoe cit cuba. Cuba ubah. Pelan-pelan. Kheun Hasan Basri, "La ta'kulul haram wa li ahlikum." Meunyoe peureulée glah bak neuraka, bék pajoh ata hareuem, bék jok ata hareuem keu keuluwarga. Geutanyong lé ureuëng nyan, "Hai Teungku, peue urosan pajoh ngon ata hareuem? Peue pasai pajoh ata hareuem meudaleh ngon nuraka?" Ya, geutanyong lé ureuëng nyan. Geujaweueb lé Hasan Basri, "Kon geujak karang haba gét. Hai syah haram tuah. Nuraka Allah, azeueb Allah identik deungon ata hareuem. Artinya ata geularang lé Allah. Walaupun kon makanan. Geutanyoe hana tapajoh péng hareuem. Hana tapajoh péng makanan hareuem. Tapi na tapeubuet buet laén teungku nyang hareuem-hareuem dum. Tapeubuet hana. Tapajoh sie bui hana, tapi ureuëng siaga taupat teuka ngon bom. Ureuëng mupat, nyan ureuëng pajoh sie ureuëng. Pat ayat nyang ka geupeuhaleue teumajoh. Geukheun lé Hasan Basri, "Hai Teungku, nan teuka lôn peugah meunan." Pakon? Nabi nyang peugah nuraka identik deungon haram. Soe peugah? Nabi peugah. Kiban geupeugah Nabi? "Ayyu lahmin nabata minal haram, fannaru aula bih." Ha. Ubé dhui pe, ubé ujong jarôm na ata hareuem lam tuboh tanyoe. Ubé ujong jarôm na ata hareuem lam asoe tanyoe, lam darah tanyoe. Fannaru aula bih. Bék ilée kapeugah droe ka asoe syeuruga, meunyoe gohlom gleh ata hareuem lam darah kah. Nyan ban Nabi peugah. Meunyoe tanyoe tapeugét maulid malam nyoe kareuna Allah, kareuna tapeurayeuk uroe lahé Nabi, cukup mudah teungku untuk tapatéh, cukup mudah geutanyoe untuk taikuti nyang neupeurintah lé Allah. Intinya, tanyoe ka tapatéh droe teusalah, mandum tanyoe na salah. Lôn hana tugaih poni-poni. Lôn hana lôn peugah droe le desya, ilôn le cit. Idroe desya model nyan, ilôn desya model laén lom kada. Mandum tanyoe na desya. Dan hana hak tanyoe masyarakat tajak huköm ureuëng peubuet desya. Ureuëng nyang peubuet desya geuyue beunci dalam agama. Kon ureuëng geuyue beunci, desya. Bencilah kepada dosanya, sayangilah kepada orang berbuat dosa. Pakon geuyue sayang keu ureuëng peubuet desya? Meunyoe gobnyan saudara geutanyoe, memang saudara. Innamal mu'minuna ikhwah. Gobnyan geumeuiman ngon Allah, geumeuiman deungon Nabi Muhammad. Man pakon geupeubuet desya? Hana hawa geuh nyang teubeutôi jih geupeubuet desya. Man geupeubuet agoe? Nyan inan teungku bukti, gobnyan meunyoe sidroe geuh geujaga droe. Nafsu nyang na bak gobnyan leubeh kuat. Syaitan nyang na sajan gobnyan leubeh kuat. Uroe malam ipeungaroh gobnyan, sehingga gobnyan roh geulingkeue peurintah Allah. Meunyoe tanyoe sayang teuh keu gobnyan, pakat gobnyan ramé-ramé untuk keubah desya. Dan lé ureuëng ramé-ramé geupakat geutanyoe, bék peubuet desya. Tanyoe jangan sok suci dalam dunia nyoe. Semua manusia punya salah. Dan tanyoe nyang taakui droe na desya, watée na ureuëng peuingat bék beungéh teuh. Berterima kasihlah kepada ureuëng nyang peuingat geutanyoe, karena ureuëng nyan hana galak geutanyoe tamong lam nuraka. Meunyoe gobnyan geupeubiyeu tanyoe tamong dalam nuraka, ureuëng peubiyeu gob tamong dalam nuraka, ureuëng nyan juga akan tamong dalam neraka. Tajak lam donya nyoe teungku kon jak mita neraka beuh. Tanyoe hadir dalam dunia nyoe tidak ingin menderita beuh. Soe lé nyang ka galak that susah lam dunia nyoe? Mandum hawa keu seunang. Tapi hana seunang-seunang tagoe. Karena na talawan Allah. Makin brat talawan Allah, makin susah udeb tanyoe dalam dunia nyoe. Han gét-gét gampông geutanyoe. Meunyoe lam gampông tanyoe mantong na ureuëng peubuet salah. Hana seunang nyang keunyan bala. Mangkiban cara ngat gadôh bala nyoe. Kheun Saidina Ali, "Wala rufi'al bala illa bitaubatin." Han gadôh bala keucuali tanyoe ka tataubat. Maka bertaubatlah, wahai hamba Allah. Peusan Imam Syafi'i bak geutanyoe, "Bencilah terhadap dosa, sayangilah orang berbuat dosa." Ureuëng nyang ka geupeubuet dosa, gobnyan talo deungon Iblih, gobnyan talo deungon nafsu. Tanyoe nyang hana talo teulom, nyang na geubri keukuatan lé Allah tameudoa bék talo-talo tanyoe ngon Iblih ngon nafsu. Pageue ureuëng nyan ramé-ramé, bék sampai saudara geutanyoe rhot lam nuraka. Nyan teukeudi tapeugah, "Alah ka ipeubuet desya, tanggong jaweueb keudroe ngon Allah Taala singoh." Hai Teungku, kon gobnyan tok payah tanggong jaweueb, tanyoe payah tanggong jaweueb cit. Pakon? Hai lôn hana peubuet desya, peue ka tanggong jaweueb desya gobnyan? Gobnyan jiran geutanyoe, geupeuwajéb jaga lé Allah, geupeuyue wajéb jaga lé Rasulullah, bék na ureuëng nyang lawan Allah dalam dunia nyoe. Tapi meunyoe sabe-sabe tameupeugah-peugah, sabe-sabe tameutem-tem, lam duson jih na beuet, duson jih na beuet, mandum na beuet. Dan jak beuet sabe ma. Iblih cara ipeujiôh tanyoe ngon Allah, ipeujiôh tanyoe ngon ileumé agama. Meutuléh dalam kitab Talbisul Iblis, "Awwalu ma yaltabisul iblis ala ibni Adam." Iblih cara icok geutanyoe itiek lam nuraka, nyang di Allah. Tapi cara Iblih peuleumah. Awal-awal Iblis dipeungeut manusia aneuëk Adam, yasuddu anil ilma. Yasudduna anil ilmi. Para iblis dan ureuëng nyang keureuja sajan Iblis, yasuddu anil ilmi. Iblih cara ipeujiôh tanyoe ngon agama, ipeujiôh tanyoe ngon ileumé agama. Meunyoe ka han tatem jak beuet, nyan ka lheueh keujih. Bék neupeumeunang Iblih ma. Aneuëk droeneuh iplueng lam dayah, bék neutem. Hék neupeulahé. Aneuëk droeneuh, manusia jih, peue pasai jih, han item jak beuet. Jak ikot Iblih. Tanyoe kon syedara deungon Iblih. Iblih musoh geutanyoe. Maka keupada aneuëk muda, aneuëk dara mandum, beurajin aneuëk meutuwah bak jak beuet. Peuudeb dalaé malam Jumat. Malam Jumat inoe i gampông nyoe beuna dalaé. Mandum gampông beuna dalail khairat. Neumeuseulaweuet siat lé Isya. Neumeuseulaweuet siat lé Maghrib. Preh Maghrib, ngai pokon lheueh Maghrib preh Isya. Ka tateubiet u masjid. Tasamadiyah-samadiyah keudroe tina meuhana beuet. Putra teungku takarat that lam donya nyoe, donya sika keuneuk kiamat, neungieng brok aju-aju asoe donya nyoe. Maka bék lé takarat syedara meutuwah. Kaseb nyang kana nyoe. Kaseb, tapeuseb ju keudeh. Sabab nyang hana tapeuseb keudroe tapi han tapeuseb. Saboh treuk, tanyoe hana musoh lam donya nyoe beuh. Bék neupike ureuëng peungeut geutanyoe nyan musoh tanyoe kon beuh. Kiban si nyang nyoe, Nabi peugah, "Asyaddu a'daukum nafsukum." Musuh terbesar dalam udeb geutanyoe adalah nafsu geutanyoe. Nyang tukang peupake-pake tanyoe dalam donya nyoe, nyan keuh nafsu. Peugrob meunoe, peugrob meudeh. Ngat tatu'oh, maka rajinlah untuk menuntut ilmu agama, bék neupeujiôh droe deungon ileumé agama. Wallahu a'lam. Ila hadratin Nabil Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa sahbihi ajmain, wa ila arwahi abaina wa ummahatina wa li ajdadina wa li jami'il mu'minina wal mu'minat min ummati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Syai'un lillahi lahum ajmain alaihim al-Fatihah. Warahmatullahi, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya. Amin. Terima kasih kepada Teungku Keuchik, Teungku Imum, Tuha Peuet, Tuha Lapan, tokoh-tokoh masyarakat, para pemuda, dan mandum masyarakat inong dan agam nyang ka tameusetia malam nyoe deungon agama Allah, nyang ka lheueh tapeumudah urusan ala kadar kepada aneuk yatim piatu nyang na dalam gampông nyoe. Aneuk yatim bak tanyoe Teungku hana ramé, cuma padum ploh droe sagai, meunyoe na 25 droe tanyoe. Meunyoe bunoe lôn tanyong, padum boh na KK inoe dalam gampông tanyoe? 200 leubeh abi KK. Meunyoe dubnan le aneuk yatim, tieb buleuen ék tasanton. Lôn kuriwang lom keunoe, meunyoe ka kudeungoe ureuëng droeneuh neusanton aneuk yatim sibuleuen sigoe. Tapi bék neuundang lé lôn keunoe, na ureuëng meukawen, ureuëng meuninggai hana kuajak, pakon lôn hana pat kumeusyara ngon ureuëng droeneuh. Syara lôn uroe nyoe ureuëng peutimang aneuk yatim. Syara lôn uroe nyoe ureuëng sayang keu aneuk yatim. Ilôn ngon nyan sagai kumeusyara. Mangat ureuëng laén, meunyoe geupeuturi lé Allah, alhamdulillah, meunyoe hana, hana. Nyoe lôn jak-jak lawét nyoe lôn jak mita saudara. Lôn jak mita ngon. Meunyoe droeneuh neumeusaudara ngon lôn. Lôn, lôn pakat beu ngon ureuëng droeneuh. Nyoe lôn jak keunoe lôn jak musyawarah. Lôn riwang lom keunoe insya Allah. Pajan, pajan-pajan nyang na watée. Óh watée ka lôn deungoe lam gampông nyoe, di gampông Darussalam nyoe, ka udeb santunan aneuk yatim bulanan. Ketua pemuda, tulông meuripée-ripée péng that. Hana meuhai nyak kuilakée péng, saboh mu pineung. Saboh mu pineung sapo. Mandum tanyoe na bak pineung lhée bak sapo. Paleng kureueng. Meu 20 bak kana pineung ikeue rumoh teuh. Saboh mu keu aneuk yatim weueh teuh. Nyan saboh mu nyan taweuek keu ma, taweuek keu yah teuh. Alèh pih lampôh ma ngon yah kubah. Kon keu hareuta droe teuh mandum. Oi lôn kon ata yah ku kubah nyan ata kubloe, ata kuhareukat keudroe ku. Darah tanyoe ata ma ata yah teuh tabayeue beu peukon. Artinya takirém pahala. Neupeuwajéb laju bak pineung teuh. Nyoe hai pineung kah kamuboh. Boh kah keu aneuk yatim ngon fakir miskin. Ngat trok pahala keu ureueng chik lôn. Jok aju bak pineung sibak keu aneuk yatim. Ka han ék tajok dua bak. Meunyoe ék tajok dua bak teungku leubeh gét, keu ma tasibak, keu yah tasibak. Peue trok keunan ilée payah tapeurunoe. Nyoe ka hana meupuo cap ka bri gen kulom iro ku. Padahai ka kukheun assalamualaikum di tanyoe. Tapi nyoe bèk buet teungku, nyoe baru teuingat ku. Neujok saboh mu keu aneuk yatim, keu ma na saboh, keu yah na saboh. Dua boh mu pineung teungku. Ka han le tapeugah, 10 ribèe ka na péng. 10 ribèe weueh tatamah seudeukah sibuleuen sigoe keu ma teuh. Han, sabab gohlom tacok pineung. Meunyoe ka tacok ka tapeugah le utang. Neucok pineung nyan dua boh mu sapo, tiep buleuen. Bèk buleuen nyoe tok. Neutelepon lôn. Ka neupeugét, neutelepon lôn. Pat neupeugét, bèk peugét video. Kadang tiep watèe lôn jak, ka hana uroe, ka hana malam uroe. Peugah meuteudeh keudeh, Abiya nyoe neujak nyoe. Ha, tasantun yatim. Insya Allah, meunyoe sehat lôn jak. Meunyoe hana, neupeujok-peujok ju. Kon keu lôn sabab nyan. Nyoe meunyoe awak nyoe hana talindungi, hanco nanggroe-nanggroe singoh. Nyang agam ipeubloe nyang kon-kon, nyang inong reuloh droe-droe singoh. Nyan gara-gara hana soe peureumeun. Bèk lé tatiek-tiek beuh agama nyoe. Ureueng tiek-tiek beuh aneuk yatim, ureueng gasien, ureueng reuloh agama nyoe. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, ayat ka lheueh tabaca bunoe. Ka. Neucok péng dari yum pineung, neupeugét péng BO, neubloe breueh bacut. Dub nyang meureumpok ju tiep buleuen. Oh meureumpok péng, ubena seudeukah pineung, ataupun hana tajok pineung, jok péng 10 ribèe sapo. Idroe nyang inong-inong mak, neujok breueh saboh reugam, ka han le. Sibuleuen siarè neumeuseudeukah keu mak keu yah, hana neukira ju khanduri thon. Neukira ju neukhanduri keu ureueng chik. Neucok breueh siteungoh arè neujok bak keutua peumuda. Droeneuh keutua peumuda, meunyoe ka neupakat meusyara ngon lôn, kumeusyara donya dan akhirat. Sampoe trok ngon uroe kiamat tanyoe syara. Tapi meunyoe neutiek buet nyoe, ka cit malam nyoe lôn kumeusyara ngon ureueng droeneuh. Dah na payah neutelepon lé, ka kuli nomor HP droeneuh. Kèe han kumeusyara ngon ureueng kriet. Nyan ingat sikrek-krek. Dai droeneuh pih hana meusyara ngon lôn, meunyoe teukeudi lôn kriet. Peue arti tameungon ngon ureueng kriet? Seumoga nyang tapeugah nyoe muphom dan paham. Dan lôn yakin ureueng droeneuh ék neupeubuet. Ék neupeubuet, rahmat Allah Taala meulimpah jai. Bèk tapike tanyoe ureueng duek binéh glé, sibak geutanyoe uroe nyoe nyang na bahagia. Beurita jareueng bak tadeungoe. Bèk sampoe tanyoe ka taduek keunoe jiôh, desya geutanyoe leubeh le ngon gob. Ha. Ya, nyang muda-muda, nyang jeuet keu tamong nuraka bèk lé kapeubuet, ka teupeue keudroe keubuet nyang jeuet keu tamong lam nuraka, bèk lé, bèk lé ureueng-ureueng that. Keu lôn hana payah kasayang nyan, kasayang keu mak ngon keu yah keu mantong. Hana kasayang keu mak ngon keu yah, kasayang keudroe keu mantong. Bèk tutong teuteungoh uroe kiamat, bèk beuh-beuh nikmat nyang geujok lé Allah. Sekali lagi terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumlah infak nyang ka na bak malam nyoe untuk pembangunan rumoh layak huni BMU WBU Peduli di Gampông Darussalam, Kecamatan peue? Peusangan Selatan, 1.370.000 rupiah. Nyang ka na nyoe pat, 1.370.000 rupiah. Teukeudi na nyang neuneuk tamah, maka neujok bak panitia, lé panitia geujok bak kamoe, dan nyoe mak, izin beurayeuk bak droeneuh. Ha. Doa beurayeuk, neumeudoa keu lôn beugöt akai lôn. Lôn lahé hana payah neumeudoa, neumeudoa beugöt akai lôn dah. Ha, bèk brôk-brôk akai lôn lam donya nyoe, beugeutueng lôn keu umat Nabi Muhammad, lôn kumeudoa keu droeneuh, droeneuh neumeudoa keu lôn. Nyoe izin beurayeuk, berarti nyoe hana lôn duek lé, karena jiôh that perjalanan mantong. Ha, lôn pike tareumpok woe Jeunieb, tapi hana payah sambong lom. Karena meunyoe lôn jak di Jeunieb teungoh beungoh takot han trôk. Teungoh beungoh na acara pengajian BO, maulid, serta santunan anak yatim di Blang Jruen, daerah Seumbok, Seumbok Blang Jruen, Tanah Luwah. Dan sigohlom acara nyan nyoe payah lôn peutrok siat, na acara sibacut di ho daerah Sampoe Nieb, man pajan neujak Abiya, inoe lôn jak. Pajan acara, nyan trok bak treuk. Maka nyoe idin beurayeuk, doa beurayeuk, sama-sama tameudoa-meudoa, beu istiqamah dalam ibadat. Sekali lagi terima kasih. Wallahu.